Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفضل أيام الدنيا أيام العشر». Уггар деза сийлахь долу денош АллахӀа вайна дина долуш долу хӀокху латта тӀехь, уьш ду хьуна айямул Ӏашр. 10 де ду-кх уьш, Зулхьиджат беттан чохь долу дуьххьара 10 де ду хьуна уьш боху. Иза 10 дийнахь йина йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат АллахӀа субхьанаху ва таӀала сов йоккхуш ю хьуна, са ажра сов хуьлуш ю хьуна, оцу сийлахь еза хенаш чохь йина йолу Ӏамал, Ӏибадат. Иштта къиношах генавала веза боху Ӏеламнаха, иштта сийлахь еза йолуш йолу хенаш чохь. Иза ирча а ду, иза там болуш дац, сийлахь еза хенаш чохь АллахӀана Ӏеса хила. АллахӀа лардойла вай. Ӏеламнаха боху, хӀара 10 де, Зулхьиджат 10 де, дезо ма ду боху, Рамадан беттан чохь долу 10 денал делахь, Рамадан беттан чохь йолу 10 буйса еза ю хьуна боху, Зулхьиджат 10 буйсанал а. ХӀунда аьлча Рамадан беттан чохь вайна ма-хаъара, 10 буйсан чохь цхьа буйса ю-кх иза, еза сийлахь йолуш, Лайлатул-Къадр олуш буйса ю иза, АллахӀа ма-аллара: «خير من ألف شهر». 1000 буттал а еза, дика а ма ю и боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. والله أعلم.